Alhamdulillah urang dina ieu wengi sudah dipertemukan Allah lewat jalur ngaji. Mudah-mudahan sehingga jadikeun wasilah urang bisa diistiqomahkeun ku Gusti Allah, karena selalu dilindungi ku Allah, tidak selamanya mengikuti hawa nafsu. Nah, insyaallah bila mana orang sudah merasa di dalam hati dipertemukan Allah, berarti perjalanan orang di dalam thariqah itu sudah naik. Setiap apapun orang di dalam hati merasa dipanggilkah atau diketemukanlah, itu manusia sudah tahu di situ. Karena tidak selamanya selama ini kita selalu sadar, tidak selamanya. Nah, ayeuna urang kadang-kadang lewat ucapan dengan ucapan syariatnya pribadi sudah merasa dipertemukan Allah, muncullah dengan rasa dipertemukan dengan Allah, baru sadar. Baru sadar urangna ku ayana dipancing dengan kata-kata itu, sadar langsung. Tapi bila mana urang mendengarkan kata-kata dari babakan kajian ilmu hakikat atau tak makrifat, maka pikiran urang teu dipake ngolah dengan kata-kata. Walaupun itu bacaan Al-Quran, ngaji teu merasa, gak mungkin, pasti. Karena naon, pikiran tidak selalu tidak fokus karena nu diucapkan. Ya. Maka di situ pikiran teu fokus karena contohna urang miga lamun bahasa teh mah rek nyekel HP atanapi game kumaha. Ketika orang jangankan perkara secara itu dina pelebah uluk salam pun udah gak mau menjawab karena pikirannya mati yang kedatangan. Nah, ayeuna urang keur ngaji, ketika mendengarkan walaupun kata-kata pertemuan dengan Allah, sedangkan pertemuan dengan Allah itu nikmat, tapi nafsu mah mengkecohna keur ka urang, ka makhluk nafsu. Teu fokus, teu merasa di itu pertemuan enggak. Nah itu disebutkan ada ngaji babakan tauhid harus fokus ini. Karena akan muncul rasa nikmatna beribadah. Contohnya seperti gimana? Dengan kata-kata alhamdulillah kita sudah dipertemukan Allah lewat ngaji babakan tauhid. Terus berpikir Allah, sedangkan setiap pertemuan itu nyaman. Nah, dat gek diuk nyaman. Disitulah kenikmatan. Mata cari dari 3 perkara di dalam kitab Hilyatul Aulia, kalau enggak salah jilid berapa, kita buka. Kenikmatan untuk ngelaksanakan ayeuna untuk ibadah jilid 8. Kabehna mun teu salah mah lamunna terjemah mah 25 jilid, kalau dina kitab kuning mah 10 jilid.
ayat jilid salapan halaman 265 menjelaskan bila mana manusia cari kenikmatan ibadah lewat ngaji kah, lewat ngaji Quran kah, lewat sholat kah, itu padahal itu pertemuan. Pertemuan belah. Pasti ke di situ. Akan datang, Allah akan munculkan kepada hambanya rasa nyaman, Pak. Nah, cek tadi teh mendengar satu kata-kata kita sudah dipertemukan Allah. Muncullah di situ kalimah la haula nyata teu daya. Berarti lamun teu daya teu upaya merasa di situ akan dinyamankan duduknya. Akan dinyamankan. Gak bakalan ngantuk gak bakalan gelisah enggak. Karena didudukan oleh muncul tajri mingtah dia berjalan. Nah, di situ pun sebenarnya dari kata-kata itu untuk menyadarkan. Kalau ngaji bakat tauhid nah, kita berarti di dalam surat kalau ambil surah Al-Qur'an ayat Al-Maidah soal Imran. Lillahi ma fis samawati wa ma fil ardi fa aina ma tuwalli fasamawajhullah. Ti masrika maghrib ti bumi langit ke-1 sampai ke-7 dimanapun kita melihat di situ wajah Allah. Di situ wajah Allah. Nah, kita munculkan dari kata tadi. Ini ucapan. Dari ucapan kita sudah dipertemukan Allah karena ngaji sudah mulai naik babakan thariqahna. Di situ ketika melihat wajah kita melihat karena la haula muncul dalam pikiran yang ucapan itu bukan hanya fisik yang kita sambungkan, pasti nak langsung ke hati. Pasti. Karena ningali urang wajah itu syariatna abdi hakikatna mah Gusti. Lamun ningali pol bahri yang ngalaksanakeun pasti ningali kana jasmani doang. Ruhaniah tidak melihat, di sini akan terkunci muncullah di sini nafsu muncul deh. Begitu. Matak lamun terus bahasan nikmat. Matak memandang orang dengan hati. Tapi hati teh lain, ada nikmat memandang orang. Kalau nafsu mah nikmat nak pasti nak memandang cantik ganteng. Kesenangan hawa nafsu. Tapi ketika ruhaniah berkata, kan di sini beda orang. Ada yang nikmat melihat syariat, ada yang melihat hakikat. Manusia kalau sudah melihat, maaf ini ngaji harus fokus. Maaf, tadi kita sudah merasa dipertemukan dengan Allah. Kalau kita nikmat melihat daripada syariat, sampai manusia itu dengan kenikmatan daripada syariat. Contoh, kita melihat istri ini syariat ini umum. Melihat istri dengan nikmatnya melihat kecantikan, apapun yang telah dipinta oleh istri gak mungkin tidak dikasih. Karena cantik. Berjuang siang malam supaya dapat. Itu berjuang. Gak bakalan enggak. Karena nikmat
Bila mana tidak kelihatan oleh wajah atau mata ini pun ngunci di dalam bayangan. Makanya di situ orang bahasa tergila. Muncul tergila-gila. Ku ayana naon? Ku ayana kenikmatan melihat kecantikan. Dengan kenikmatnya melihatan kecantikan sendiri berjuang. Sampai ke berani ngumpul-ngumpul duit, usaha ngumpul jangkau. Belum tentu benang eta terus berjuang. Ternyata dengan berjuang ini dengan sungguh-sungguh sampai ke siap untuk nikah. Nah, kusabab nafsu teh dibuktikan dengan kenikmatan tadi cuma ukur sebatas wajah pruk di kapi milik ke urang. Kapi milik. Memang kita merasakan kenikmatan, tapi di sisi lain kenikmatan ada yang lain. Gelis nama tapi gedean. Itu nafsu. Nafsu akan dikecoh. Gelis nama. Sesuai dengan keinginan tapi gede adat. Gelis nama tapi korek. Gelis nama tapi kasalaki goreng adat. Nikmatmu geus mulai ngurang. Mulai ngurang, disitulah akan kandas kalau nafsu. Tapi kalau kita dari dengan kata-kata yang awal tadi, nih ngaji nggak bahas dari kata-kata awal. Kita alhamdulillah sudah dipertemukan Allah. Ini ngaji supaya fokus, karena sayang untuk memanfaatkan waktu. Kita sudah bersyukur ke Allah sudah dipertemukan. Nah karena sudah dibimbing ruhaniyah nak lewat tiap minggu ngaji supaya muncul kenikmatan. Makanya di setelah ayat lillahi ma fis samawati wa fil ard, di mana di situ kita melihat istilah wajah Allah. Nah makanya ketika melihat yang diucapkan syariat mulut ini hakikat Gusti, dengan seperti apapun pahit perlada asam akan menerima, karena posisinya lagi kenikmat. Sanajan keur nikmat datang nih kitu duki teu kaganggu. Rasa malu tidak ada. Maaf, rasa malu tidak ada bagaimana? Kurang contohkeun. Dina palebah naon? Jelma banding ku nikmat secara syariat. Kalau sudah dapat di hadapan orang banyak banding ku bunga, ciri ku wanita. Banding ku bunga berani nangis, padahal eta nangis teh lamun disi manusia mah tapi kaliputan ku rasa bunga. Ayana urang kurasa nikmat ketika ngaji, merasa dipertemukan Allah, merasa didudukan Allah, merasa mendengarkan Allah. Hati berkata, ketika hati tersinggung oleh Allah, apakah rasa sakitnya? Ketika masih ada rasa sakit, itu belum rasa dipertemukan Gusti Allah. Pantak pun ngaji sekali der. Nah, tak dalam kitab Hilyatul Aulia tentang bimbingan wali-wali Allah, ada yang berkata, carilah kenikmatan pertemuan dengan Allah. Bagaimana? Ini ada dua fase, ada dua versi. Ada yang dikonsumsi oleh pikiran, ada yang dikonsumsi oleh ruh. Pikiran adalah jasad.
Ketika orang geus ngaji Quran, apakah ada kenikmatan di situ? Awas. Ini menceritakan ayat syariat. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Berarti nu dibaca ayat syariat. Rek maca ayat syariat. Ketika dibaca ayat syariat itu, yang membaca suara alunannya nikmat akan merasakan kenikmatan, akan berkata di situ Allahu Akbar. Wa idza quri'al Qur'an fastami'u, akan berkata, baniku merasakan kenikmatan. Ya Allah, dibaca ku Muammar. Tapi dibaca ieu ayat misal ku Mang Irman, kalahkeun tai ceuli ge kalaluar kieu teh kita ngaji. Kieu atuh ngaji tah. Itu kalau ayat-ayat syariat ketika dibaca orang yang membacanya, yang pakna, yang tahu makhraj, yang tahu lagam, ketika dibaca teh mereka berembet. Nah, berapapun dengan mencari kenikmatan baca Al-Quran, Muammar sampaikan 20 juta di on. Jangan mencari kenikmatan celinya, kenikmatan mendengarkan suara Muammar. Padahal nu dibaca nama waduha sabis urang ge secara syariatna dipaham. Ngan dibaca ku urang barokah jadi dibaca ku urang barokah jadi duit, nu puguh mah tai ceuli marurang. Ku ayeuna ateul teh cing ngadenge ngaji keur mah maca qori teu bisa bari dibaca dilagamkeun teh ceuk manehna mah genah, padahal kadenge ku batur mah riwang. Gitu. Nah, jadi perluna kenikmatan secara ida usidal amru fi ghairi arifan tadiruna. Bila mana air satu perkara bukan pakna untuk dikorikeun, kari-kari pas dikorikeun dinikmat-nikmat kalahkeun teu genah. Tapi palebah anu maca anu ahlina bakal nikmat. Lamun urang teu bisa kori biasa we tong korea, kongkoriana. Tong lagam-lagaman. Sangeunah ceuk urang, sangeunah ceuk nu dengekeun ieu mah keur mah sumbang halaung tungtungnakeun keuleuh ngamurtadkeun batur eta jelema. Itu baru syariat. Geus bisa ngabeda-beda. Sekarang tingkatkan ayat bila mana carilah kenikmatan ketika kita membaca Al-Quran, membaca ayatnya Allah. Makanya dengan ini ketika kita membaca berarti orang yang suka membaca ayat hakikat yang orang sudah dipahami Allah tentang kajian bab tauhid. Manakah ayat yang dibaca? Nah, contohnya kita yang mendengarkan padahal bapak-bapak itu ciri-cirinya adanya mendengarkan kata-kata ayat-ayat semuanya kita pertemuan sudah dipertemukan Gusti Allah. Nah, di sini apakah ada nikmat? Nah, lamun di dalam kita bisikan, nah, teu nikmat, kasinggung, teu nyaman. Itu ngaji babakan tauhid anu dipake ilmu pikiran atanapi jasmani matak sok nolak dulu. Kalau sudah ditolak gak bakalan jadi cahaya. Kalau sudah di sini cahaya mau turun gak, karena tidak ada keyakinan. Itu manusia yang belum dikehendaki pasti muter-muter bingung. Lamun can paham terus mikirkan sorangan akan sesat. Itu manusia seperti itu.
mata cari kenikmatan dalam tilu hal. Nah sekarang cari kenikmatan dalam tilu hal lagi, di antaranya tadi baca Al-Quran. Al-Quran secara syariat, Al-Quranul Qadim secara hakikat. Al-Quranul Qadim itulah isi daripada Al-Quran. Nu dikonsumsina ku rohani. Nah sekarang ada dua sholat. Di dalam kitab Hilyatul Aulia halaman jilid genep halaman 170 hiji. Ketika manusia melaksanakan ibadah dengan sholat, apakah sudah datang atau belum? Cek. Jadi ngecek ieu jelema geus maripata encan atau geus saget encan. Itu bisa tahu. Ketika manusia melakukan sholat, sedangkan di dalam sholat itu pertemuan dengan siapa? Pertemuan dengan Allah. Wa anibu ila man kana yarju liqa rabbi falyamal amalan sholih. Berarti kembali karena pertemuan. Sedangkan pertemuan dengan Allah daripada syariat, apakah merasakan itu jasad ini ketika orang ngalaksanakeun sholat? Beda di sini. Urang keur salat ngarasakeun tekanan nikmat. Ternyata lamun keur salat syariat nih, dina keur salat pasti gelisah. Beda Pak keur salat. Nah, bisa gelisah seperti lamun babacaan na pikiran urang hayang buru-buru. Lamun babacaan imam teu cocok nyalahkeun. Lamun teu sesuai jeung syariat Islam naon ngamakmumkeun. Terus lain menikmati. Digigireun nu salat awakna bau kelek, kapikiran bau kelek. Keur salat nyengire mikiran bau kelek si eta. Cing atuh padahal mah keur salat teh tong make baju urut ulin. Da bisa keur salat nyengir ya Allah. Eta si mulai ngabeuk mencium kana aroma badan nepi ka awe salah. Aya weh ke eta kenikmatan salat. Da teu aya. Ku aya naon? Mencium aroma bau. Tungtungna datang keluar diomongkeun eta masih eta make baju salat urut gawe menika bau aing gigireun menika teu kuat. Beres assalamualaikum nyingkir. Masih leuheung baju wajar eta geus bau huntu. Rek di mana nikmat. Tah mata lamun urang liqa rabi cek sok rajeun aya nikmat keur salat. Aya ngan nikmatna salat mah anu jalmi syariat mah lamun jalmi masih babakan syariat, lamun urang can ketemu dina pasti datang muncul kenikmatan eta salat di luar salat.
Nah, di mana contoh assalamualaikum, assalamualaikum balik asa bebas. Tugas beres kawajib. Kakarak eta di luar padahal adu nikmat sabernama dina jero tuh nafsu terkecoh. Tenang, beres salat kena lalaga. Tiga. Padahal ieu nugeun nikmatan dina palbadieu teu sadar. Waktu pertemuan ternyata pertemuan orang kenalah nu penting mah urang tugas kewajiban teh pertemuanana ternyata omong geus beres pertemuan tapi teu temah bertemu. Tugas kewajiban wajib lakukan pertemuan tapi ternyata tidak ada berarti pertemuan di tempat kegelapan, pertemu jeung duit, pertemu jeung hutang, pertemu jeung nanaon, matak datang keluar di aku alhamdulillah tugas beres kewajiban tuh ya. Itu cara beberes na urang rek ngalaksanakeun ibadah ke Allah. Dina salat deukeun ketemu Pak. Gelisah beda jeung nu kieu bisa kene cik urang sakana sadar. Keur dieu mah bisa pertemuan dengan ucapan. Ini mah tapi keur salat. Karena dibatas waktu dari mulai takbiratul ihram sampai ke awe teu bisa ka mana-mana. Tuh bisa di penjara bertemu jeung Gusti itu teh di ruangan tempat sidang teu meunang ka mana-mana. Beda mun kieu tuh bahasana ada batal atau mun kieu mah bisa pertemuan tadi sadar teu deui dina ngaji tamatak disebutkeun salat disebutkeun susah aya kenikmatan engkena kenikmatan lamun datang ka dinya lempang kita berjalan ketika aya nu muji muncul deui kanikmatan. Alhamdulillah kita berjamaah, alhamdulillah rajin berjamaah muncul itu salat nafsu. Benar gitu satu. Tapi ketika manusia penyakitna hati teu aya anu muji, duah gonok aing teh salat itu nu muji. Nah, riya lamun teu diomong. Matak yakin pertemuan dengan Allah itu harusnya nikmat. Masya Allah, ini kenikmatan. Susah itu, susah. Pertemuan ketika orang melakukan maca ayat, sebenarnya mah baca kenapa dibaca surat terus trek al-hakumu trek wal asri itu teh diperintah ku Kangjeng Rasul maca surat-surat eta teh supaya sadar naon supaya sadar ruhaniyah ke naon ciri-cirinya adanya Allah. Tapi urang eta maca surat teu sadar mun dibacakeun surat Idazul surat Al-Zalzalah ingat ketika urang boga hutang diguncang kudu sadar ieu teh ayatna Gusti matak dibacana ge eta surat mah sunat. Ai urang kadang-kadang neangan dibaca surat tu panjang tapi ruhanihana teu sadar. Surat Sabihis tapi teu sadar. Sabihis itu membersihkan tapi ruhaniyahna teu sadar, Pak. Ya. Lamun teu sadar ngabersihkeun karena di jerona ada togut-togut teh. Teu sadar.
Ingat nak lamun jalma syariat pan disunatkeun cek Nabi ke baca surat anu pararan nu pararanya. Disunatkeun panjang soteh eta teh supaya urang sadar selalu ada kesadaran ingat karena ayat-ayatna Allah. Eta teh supaya sadar terus karena ayat ciri-cirina ku Gusti Allah. Waca bawa belaan kitu bean kitu. Tah jelema syariat dipikirkeun teh eta nikmat. Iya. Ayat-ayat syariat, ayat-ayat hakikat. Mata cari kenikmatan pertemuan dengan Allah lewat thariqah, lewat ngaji, lewat salat, lewat ngaji berquran. Jadi carilah manusia ketika beramal, kalau bahasa cari berarti bahasa syariatnya, bahasa hakikat lain. Kalau manusia syariat, carilah ketika manusia berzikir kenikmatan. Berzikir, tapi ternyata zikir orang terima. Sakrajeun zikir lamun urang aya zikir nikmat aya. Ketika orang ada ngopingkeun zikir dengan alunan suara pasti nikmat. Pasti nikmat. Dikonsumsi naon? Tah cuma ku ieu. Sallallahu ala Muhammad sallallahu alaihi wasallam sallallahu ala Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nikmat dalam pikiran bisa muncul rasa sedih, bisa muncul rasa terharu dengan mendengarkan zikir lewat baca sholawat. Kalau secara syariat, tapi ketika ruhaniyahnya masih dalam terhijab, dengan membaca ini hati tidak merenyuh. Terus sholawat hati keras. Ketika manusia mendikir, nah maka inilah perjalanan menuju kepada Allah dari mulai zikir jahar, zikir pikiran supaya fokus pikiran la ilaha illallah. Omong mulut berkata tiada Tuhan selain Allah, dinyatakan kalau ruhani anak masih terhijab, la ilaha, tiada yang berkuasa kecuali duit. Jadi Allah diberhentikan dulu. Tungtungno illallah. Nah, la ilaha, tiada Tuhan. Ayeuna munculkeun bila mana ruhaniyah sudah dibukakan Allah lewat ngaji dinul haq tentang masalah tauhid, ternyata nikmat daripada ucapan muncullah di situ dengan pertemuan sadarna diri orang itu sebenarnya makhluk bangkai
tak bisa apa-apa. Yang merasakan kenikmatan itu hanya Gusti Allah. Mata di situ kenikmatan tadi. Dikir kita. Dikir teh sadar. Dikir teh sadar. Sadar ke Allah, aya sadar Allah. Lamun dikir sadar ke Allah mah makhluk, sadar karena Tuhan. Lamun sadar Allah mah jelema nu geus mengetahui karena diri sendiri. Bakal mengetahui di situ sadar Allah. Lamun mah jelema sadar Allah can nyaho karena diri enggak bisa. Diri nak tetap masih jadi Tuhan. Tuhan teh lain ini, diri. Ke aku. Jadi tingkatan makan lamun jalma mah dina palebah bismillah. Bismillah dengan menyebut masih ada Tuhan mah tak tong aneh dicontohkeun. Jelema nu nyembah kana tapekong aya. Pohon beringin aya, masih banyak Tuhan. Fisik itu masih banyak. Nyembah kanu aya wujudna eta berarti fisik nyegah syariat. Beda dengan menyebut dengan teh berarti ada teman. Dengan siapa kesini? Dengan itu. Nah berarti secara fisik Tuhan itu loba. Tak loba jelema nu ka gunung kana batu nu ka tapekong gitu. Tuhan. Tingkat ke dalam batinnya. Bismillah kalau orang yang menuju kepada atas nama Allah sudah merasa kewakilan masih ada makhluk. Ya kewakilan ti Gusti. Jasad ini, patung ini akan dijadikan tempat berbicara secara fisik. Mata interaksi mulut ini keluar pertemuan dengan bapak-bapak keluar di sini. Kewakilan ti Gusti. Nah, di sini dikatakan bertazali. Allah yang Tapi manusia ini yang orang yang toriko. Maaf. Orang yang ingin pertemuan dengan Allah. Tapi manusia di sini Pak ngalaksanakan menyembah kepada Allah. Sekarang muncul di dalam fisik mah tidak melakukan nyembah kesalian di Allah, tidak. Tapi muncullah salat menghadap kiblat, ternyata muncullah Tuhannya adalah diri. Belum orang tertutup. Kenapa Tuhannya diri? Disitulah keakuan merasa aku yang melakukan merasa aku yang berkuah berarti jadi Tuhan. Masa sih makhluk tak bisa apa-apa bisa melakukan sadar deh. Masa sih makhluk yang tak bisa apa-apa bisa melakukan Masa sih bangkai ini bisa berbicara? Malu gak? Udah pasti malu. Tah eta teh Tuhan teh karak nama kan. Tingkatkeun deui we lamun urang rek menuju ka Allah. Salah teh eta lamun menuju proses perjalanan. Berarti lamun tingkatan anu tadi ayeuna urang berkata berkata orang anu nyembah kana batu nyembah eta disebutkeun salah tuh. Salah kan? Kata siapa? Kata urang kan? Kata orang karena orang nyembahna ka Gusti Allah. Salah tuh. Salah kan? Berani nyebut salah? Berani karena menyembah kesalian Allah. Sekarang bapak-bapak sholat. Sedangkan dalam diri
mengatakan aku yang berkuasa, kami yang misalkan yang dikehendaki Allah, disebut salah, nerima enggak? Padahal eta salah. Padahal salah teh cek siapa? Kata tingkatan kelas 1, kelas 2, kelas 3. Tapi lamun itu proses tidak sah. Tapi kalau bagaimana kalau misalkan orang datang ke kuburan, datang ke batu, dia itu contoh Hajar Aswad, tapi itu media cara bersentuhan berhadapan ke Gusti. Lewat mana? Lewat pekerjaan, lewat megang batu, ya Allah. Datang sudah badinya lamun bila mana manusia geus paham. Karena kadang-kadang sekerasa ngebutuh, ini orang bahasa ngadua, ya Allah, harusnya ngadua deket batu, udah kuburan. Nah, di situ manusia tanpa tahu. Tapi ini orang kalau sudah dikasih tahu oleh Allah, dia mah itu cuma ukur sandarannya doang, numpang lewat. Masalah ruhaniah tidak tahu. Contoh kita berdoa yang dipegang mix. Lewat secara dohir mah bisa kemungkinan orang yang sensitif mah ngabidah-bidah. Oh cenah eta bidah, cenah ngadoa cenah kana bidah. Tapi ketika Allah kita di dalam hati bersandar lewat ini, kenapa enggak? Karena ini di alam dunia tempat sandaran perjalanan. Urang neangan duit dengan syariat durungan. Silakan. Ngan kudu sadar. Urang neangan duit lewat jualan. Berarti dibawa ke Gusti Allah lewat jalan ieu, silakan. Setiap apapun dipakai sandaran menuju ke Gusti, selalu itu yang dikatakan dzikir sirul nikmat. Enggak lamun udah tahu dikasih di sini. Sadar gak maksud lamun urang geus sadar pasti ketemu dengan kenikmatan ini. Ketemu dengan kenikmatan dengan sirul usaha dari paren. Ego aya weh. Enggak ada. Ngapain ego numpang? Urang yang ngaladuit teh kieu. Ada cara nang ngaladuit. Dia bakal ngasihkeun teh, ngasihkeun. Nu penting asal itu akan berbicara mana benar mana salah. Kalau masalah salah jeung haram nah ketahuan. Oh ini enggak boleh. Pasti malah selalu itulah nikmatna, nikmat berzikir, nikmatna ngaji. Enjoy. Jangan ngawangkong batur wak-wak itu tilepan. Ieu teh kieu, tilepan omongan batur. Padahal urang ge can menikmat. Bisa nilepan batur mah. Eureun ngawangkong teh. Aing ngomong sia teh mah itu kuat. Da pas nyebutkeun teu kuat geus babakan geus lain, urang can nepi ka dinya. Geus ngomong jeung sia teh mah aing eleh wae. Enggak bakalan meunang da manehna mah ibaratna geus teu merasa ngawangkong, bahkan ngawangkong geus la haula wala quwata illa billah. Ngan lamun dorongan urang hayang nilepan batur can ngarasakeun nikmatan ta eta al ilmu billah. Moal nulungan di akhirat cukukur janghu. Cium ngaji geus luhur tapi can nganikmati. Matak sekarang nikmati, silahkan konsumsi, manfaatin, makanlah ilmu ini. Syiratul mustaqim. Sering mendengarkan ngaji makin lama lain makin megah, lain mun ngaji kieu. Lain makin megah, yakin Pak. Lamun ngaji tauhid tentang masalah menuju kepada Allah, lain makin megah Pak, lain. Haus karaos ku abdi mah. Lamun urang makin lama ngaji makin itu bukan ahli ilmu Pak, lain nu kitu mah. Ahli ngacak-ngacak. Lalu urang makin terus ngaji makin tinggi, lain menikmati. Tapi kalah wegah angeus. Lain ahli ilmu. Tapi lamun bapa musik nikmat. Oh, makin tinggi makin nikmat. Makin surga teh mun bahasa engke di akhirat, surga teh makin naik ke nikmat.
tadina levelna dina perbandingan meningkat kena surga makwa. Dina surga makwa ada dua, surga syariat di mana surga makwa. Oke, kanikmatan nanti tingkat ke karena surga firdaus tentang ilmu tariko muncul kenikmatan. Ternyata geuning kieu tingkatkeun karena surga naim kenikmatan. Ya Allah, di situ tadi nikmat terus. Berarti lamun kesabar kemarin kita sudah tidak merasakan, yang merasakan ini kehadirannya Allah, disitulah kenikmatan tak pernah berhenti. Itulah di surga naim. Oke, bila mana manggil Allah innalillahi wa inna rajiun, tinggal masuk, Pak. Tinggal masuk silahkan. Karena kau selama di dunia sudah merasa kenikmat. Apalagi besoknya. Tinggal masuk. Udhuluha bisalamin. Amin. Masuklah dengan selamat. Lamun urang surga firdaus dina surga tariko. Nah, tariko kanikmatan. Oh, geuning kieu. Nah, tariko. Oh, kieu nikmat dikir kieu. Terus ta eta terus. Eta. Rek di mana rek surga mawa masih syariat silahkan. Syariat teh ngan rohaniahna bagaimana? Nah, itu kenikmatan cuma kenikmatan di dunia. Insyaallah seperti itu. Mudah-mudahan ada barokahnya. Amin ya rabbal Allahumma shalli